Governu autoriza Ministériu Finansas atu halo akordu empréstimu ho Banku Dezenvolvimentu Aziátiku ba subvensaun projetu hadi'a estrada nasionál. Kuarta-feira ne'e, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, Governu deside no autoriza Ministra Finansas, Santina José Rodrigues Pereira Cardoso, bele halo negosiasaun ho Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, ADB, kona-ba akordu empréstimu ho komponente subvensaun ba projetu hadi'a estrada nasionál. Projetu orsamentu estimadu dolar millaun 84.8, inklui modernizasaun kilómetru 42 husi estrada nasionál entre Lospalos ho Iliomar, halo reabilitasaun ba ponte tolu ne'ebé lokaliza entre Baucau ho Lautém. Nune'e mós implementasaun infraestrutura no reforsa institusionál hodi hametin reziliénsia klimátika komunidade iha suku neen ne'ebé mak ho risku aas. Portantu, finansiadu prinsipalmente liuhusi empréstimu konsesionál dolar amerikanu millaun 75, no subvensaun millaun 3 husi ADB ba projetu hadi'a rodoviária, hasa'e seguransa no promove reziliénsia klimátika iha komunidade lokál sira, tuir Planu Estratéjika Dezenvolvimentu 2011 to'o 2030. No tuir analizasaun makroekonómika no fiskál, finansiamentu ida-ne'e la fó impaktu ba estabilidade orsamentál ka sustentabilidade dívida públika nasionál, ne'ebé mantein iha nivel prudente no menus liu duké limite referénsia internasionál. Aleinde ne'e, kustu efetivu husi totál empréstimu ne'ebé ki'ik liu retornu estimadu husi Fundu Petrolíferu Timor-Leste nian. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.